Mabuyani munjani makalanga kwamuyako tomubulisa totidumelanga. Imi ndi Mthakazelwa Nyathi ndakakulila ko Plumtree kumachinge 1990 ndakangina kwele kumachinge primary ndikapedza 2000 kwenwali ndogala ku Gauteng Jozi koka ke ndahakumulina ndebo yangu indebo yakanaka ndoka kuti muwilile muwisise ndahani ndebo Mthwakazi Heritage Investment Fund apa tobakadula idula ledu idula kwatinohanganisa mari dzedu tithama tivaka zvinhu zvedu ngwenwali mabona kuti tachihanduka bahai muhango yabo vatatekulu vedu togala tolila semakalanga kuti atina nhingo government inotihalilila pahe ngwenwali tawana opportunity kuti tihangane timilike tigwe nebuhai kuti tigwe nebuhai tohaka mari kuti tigwe nebuhai hayihanganeni hayimilikeni tihangane tibake dula ledu mondiwo Mthwakazi Heritage Investment Fund idula tohanganisa mari kuti tive ne power kuti ti wani masimba kuti tibake zvinhu zvedu migwaqo hospitals ngale tohaka mari kuti tive ne power yokuthama zvinhu zvakajalo ndoboka makamangu muve nehuva lakanaka.